Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul imsefliden, j'espère que vous allez bien. Et voilà, nuɣal tikkelt nniḍen s lferḥ d ameqqran bac yerna ad commentiɣ ɣef temlilit-nni i iɛeddan iḍelli gar JSK akked Nabsa Star. Ihi akken ẓran belli wwin-d timlilit n umɛadal, après imi yerni ffɣen-d wulawen akken Rebbi d lḥeqq. Donc, voilà. Nnumen, yerna ad d-uɣalen s tlata tenqiḍin di la Zambie. Mais bon, tagi, d wagi d lqanun n ddabex, yerna akken qqaren. Déjà, le fait uɣalen-d avec un match nul déjà, donc timlilit n umɛadal, wwin tanqiḍt dihin, akken i k-yenna winna, fell-as lbaraka. Fell-as lxir d lbaraka. Ihi, acu awen-d-iniɣ, timlilit yerni deg uḥric amenzu, ur ẓriɣ ara, c'est vrai que ibiren n la JSK, ccɣel am akken kecmen-d wannar, yerni ccɣel ẓẓayen cwiya. Xaṭer c'est vrai que xedmen ẓẓedmat et tout ça, mais mazal ttruḥun ddabex, mazal ur ttemsefhamen ara, ur ẓriɣ ara, ça veut dire, est-ce que d ẓẓan i sen-ixedmen akkin-a? Neɣ l'humidité-nni, c'est vrai que l'humidité tella, l'humidité iḍelli texdem 74%. Et donc, aytmaten, c'est pas facile ma yella lɛebd akken l'humidité, déjà, ma yecki d lḥal, lḥal weḥd-k déjà. Anda l'humidité, déjà, ur tettḥulfuḍ aman-ik bien. Anef tura winna ikecmen daxel n wannar ad ilɛeb, ɛas l'équipe adverse, balak ma k-d-markin, ɛas wihin, xdem tagi, la pression, ilaq ad d-trebḥeḍ, ilaq, donc, c'est une grande responsabilité. Akkagi, acu awen-d-iniɣ, Nabsa Star, yeɛni mačči vraiment l'équipe, yeɛni, iǧehden mliḥ mliḥ. C'est une équipe moyenne, qui d'ailleurs, nɛawed ur tt-ugadeɣ ara, bon, finalement, akka i teffeɣ. Et d'ailleurs, iswi amenzu i d-tewwi Nabsa Star, dinna testehza cwiya la défense de la JSK. Tamḥaddit n la JSK testehza cwiya, axaṭer ǧǧan win akken imerken weḥd-s. C'est vrai que tuɣal-d di la balle, la balle-nni. Ensuite, win yeqqim weḥd-s, yufa-d iman-is weḥd-s, d'ailleurs, iɛawed-as direct ar daxel, tmerka. Et donc, lɣelṭat n tidak ilaq ur ttilint ara. Akked daɣen wasiwen-nni wis sin daɣen, imerka Kirum contre Bembut. C'est une erreur fatale, aytmaten, faut dire la vérité. C'est vrai, tura, yeɛni, ɛla kulli ḥal, nekkini dinna, la responsabilité, ad tt-fkeɣ i sin yid-sen, ad tt-fkeɣ i gardien, ad tt-fkeɣ i Kirum. Mais, akken qqaren, ulac win ur nettɣelliḍ ara, axaṭer, quand même, mačči exprès i yexdem akken imerka-d, quand même, contre les Bouanis, d lekdeb. Ça arrive, ur msefhamen ara, yeḍra-d wayen i d-yeḍra. Ncallah, les erreurs n tigad-agi, neɣ lɣelṭat n tigad-agi, si tasawent ur ttilint ara. Akka, ḥaǧa n lɛeb akken i wen-d-nniɣ, mazal toujours la finition, mazal, mazal, mazal lxedma aṭas. La finition txuṣṣ mliḥ mliḥ, et d'ailleurs d tin i yeḍran. Mais akkagi, lḥaǧa lɛali, c'est que tarbaɛt-agi, akka tura les jeunes-agi, donc sɛan xla les qualités, d wid yettẓeḍḍamen jusqu'à la dernière minute. Effectivement, qqimen-d 10 dqayeq tineggura, ssawḍen ad d-awin sin yiswiyen, quand même, wwin-d amɛadel, xaṭer daɣen, il faut dire la vérité, c'est pas facile ad d-tuɣal s umɛadel di tmurt iberkanen, quand même, hein. Twalam imir-nni ma tṛemarkim le match-nni, imir-nni mi rebḥen 2-0, bon, ça va. Après, kid marqué JSK yiwen le but, tura ma k-ikumaṣan ad ttbisen akk imyuraren-nni, yiwen iɣli yerra iman-is yemmut, armi d-tteffɣen ar le banc de touche, après, s waman yuɣal-d, wa deg uma d-iffeɣ, le gardien yettsemmiḍ, tout ça, nni, c'est normal, combiné bac ad awin les 3 points-nni. Et finalement, JSK, nna-yasen, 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 awah xaṭi. Les 3 points-nni ad ten-nebḍu. Et donc, d ayen i yeḍran, acḥal tecbeḥ, soit la victoire neɣ match nul, i dqiqa n tidak ma tettwaliḍ axṣim-inek yerbeḥ-ik, netta ikemmel ixeddem la manière anda yettperdi lweqt, même l'entraîneur-nnes, il commence à se chier les joueurs et tout ça. Et donc, tecbeḥ mliḥ mliḥ. Afud igerrzen i terbaɛt n la JSK, asirem yella, c'est jouable. Tura, concentré match par match. Ncallah, ad nruḥ ad nexdem un bon résultat aussi deg unat i Lmerruk. Alik Rebbi, ad nili les quarts de finale, mi bɣu ḥnin, ad nettkel mliḥ ɣef l'équipe-agi, afud igerrzen, aɛṭikum ṣṣeḥḥa, ar timlilit.